Aye. Ico ushaka gukora shaka ndaguha iminota 2 uzobe wahejeje. She. Urihe. Ubu rero washaka kuyica. Sabimba bari. Navuga n'umuntu. Ngo jewe. Sheri. Uri normal wewe. Kabu. Lati. Ndasharika. Burya ndakubarira. Kabudesia narrative. Kabudesia wa nyoko. Amazi arashuha ariko ntiyibagire imbeho. None washiye kwa gasoho. Ushaka nsubire muri yasi y'inzara. Nyugurura imiryango y'ijuru ninjire kuko nararikoreye. Ijuru niryo kwa data. Ijuru sijyo kwa so wawe. Mutafu. Mbese ndenga. Mbese ashaka kubona Yesu Kristo. Riva. Ishura ikibazo kigira gatatu. Uranyumva Terasi. Uranyumva sinyeneye. Vanite twa. Ba. Tutakunisese. Esire. Nayo amatatizo niko nayo sai. Bishoboka ko twobangaza kandi natwiyinze umwanya n'umwanya dushobora gufata ukayisiga. Urashaka ngo wavuye Canada, s'il vous plaît. Umeze gutyo. Ibi gato. Reka mbwira umukozi akurabira utwo gufungura ibyo kuva Canada nazo byikaze.